koj txiv laus laus lawm, koj txiv xav kom koj mus nrhiav ib tug nyab los pab koj lub neej es tsam ib hnub koj txiv tuag lawm, koj txiv tsis pom koj txiv tus nyab os me tub. Kuv txiv, wb txom nyem tag npaum no, xyov luag tej ntxhais puas yuav kam yuav wb thiab. Cia mam mus tham seb puas muaj tus nyiam os, yog muaj tus nyiam no ces mam yuav, tab sis wb lub neej txom txom nyem ntshe lawv ntshai wb xwb os. Yog thiab me tub, txoj kev ua ntsuag ces leej twg yeej saib tsis taus yus. Mam mus xaiv, mam mus tham seb puas muaj leej twg kam nyiam kuv tus me tub es yuav ib tug nyab rau kuv tus tub es koj niam tua tsaug kuv tseg ntev ntev lawm es tsam ib pliag kuv ho lawv koj niam qab lawm thiab ces kuv ho tsis pom koj niam wb tus nyab os. Ua li os kuv txiv, ua li ntawd ces kuv mam mus nrhiav seb puas muaj tus haum siab seb kuv yuav pom tau ib tug poj niam los ua koj nyab os. Ces kuv txiv, koj nyob tsev, kuv mus tham hluas nkauj lawm os, ib tsam kuv mam los na. Mus tham hluas nkauj kho siab kawg nkaus, tuaj txog teb chaws no hav ntoo hav zoov loj kawg nkaus li. Hu ib txoj nkauj me mloog tso seb. Txoj hmoo tsis zoo, xyoo no xyoo kuv tag. Ua ib tug hluas nkauj nyob ntawd sav, tag hluas nkauj tham sab. Ab, tsaus ntuj lawm ces kuv yuav mus tsev lawm os. Nyob zoo tus muam, koj tuaj mus ev kav tsawb los? Koj lub npe hu cas thiab koj xeem dab tsi os? Aw, nyob zoo leej nus, kuv lub npe hu li Nkauj Ntxawm no, kuv nyob tom lub zos Roob Nqeeb tod. Es koj ne, koj yuav tuaj mus dab tsi ua cas zoo li kuv tsis kheev pom koj dua li os? Auj los, kuv nyob pem Pha La Vej pem tuaj xwb os. Es kuv nrog koj mus saib nej lub tsev puas tau na. Tau kawg tus nus, yog li ces wb mus tom peb lub tsev os. Koj niam, koj tsis hais koj niag ntxhais tsis tsim txiaj li, yuav mus tham tib tug tub ntsuag li ntawd na. Kuv tsis pub yuav li na, koj tsis hais kuv muab neb tub tua pov tseg ntag na. Me ntxhais, cas koj tsis tsim txiaj li na? Koj puas paub tias koj mus yuav tau tus tub ntsuag li ko, lwm hnub koj lub neej txom txom nyem, koj txiv wb tsis muaj dab tsi pab koj, koj yuav ua cas lawm? Niam thiab txiv, nej txhob hais li ko, txawm tias tub ntxawg yog tub ntsuag xwb los nws yeej muaj siab muaj ntsws yam li peb thiab, txhob hais li ko tsam nws tu siab os. Niam thiab txiv, txawm hais tias kuv yog tub ntsuag, kuv txom txom nyem los yog kuv yuav tau Nkauj Ntxawm mus, kuv yeej yuav hlub Nkauj Ntxawm, kuv tsis pub Nkauj Ntxawm txom nyem thiab kuv yuav tsis ua kom neb ua niam ua txiv tu siab li os. Koj tus ntsuag tus qab tus twv na koj na, koj yuav tau kuv tus ntxhais es koj puas muaj nyiaj tuaj ua tshoob thiab koj puas yuav no coj mus noj dab tsi? Kuv tus ntxhais na, kuv tus ntxhais no kuv yuav tau ib leeg xwb, kuv hlub heev li. Kuv cia yuav tub nom tub tswv, neeg pluag txom nyem li koj, kuv tsis pub kuv tus ntxhais yuav koj mus ib sim neej na. Hnub no tod koj tsis yeem tuaj tham kuv tus ntxhais na, koj tuaj ces koj ceg tu xwb ntag na. Yuav li koj txiv hais na, tub ntsuag xwb ces koj txiv yeej tsis pub koj yuav li os. Wb twb hais rau dab laug lawm, ib ob hnub no dab laug twb coj dab laug tus tub Meej tuaj yuav koj na. Nkauj Ntxawm, koj niam thiab koj txiv nkawd hais yog lawm os, kuv yog tub ntsuag xwb, ntshe yuav tau koj mus ntshe koj tsis pom qab nrog kuv txiv wb nyob es kuv mus tsev lawm na. Xev koj hais tias hnub ib kom kuv mus tham hluas nkauj mus yuav poj niam no, tab sis mas kuv pais txog pem tom lub zos Roob Nqeeb tod, kuv pom lawm ib tug ntxhais tod zoo nkauj kawg, nws npe hu Nkauj Ntxawm no, tab sis mas wb txom txom nyem, lawv niam lawv txiv cem cem kuv li os. es hais tias kom kuv txhob mus tham lawv tus ntxhais lawm no es kuv los hais rau koj es seb koj ua txiv hais li cas, kuv nyiam nws kawg nkaus, nws zoo nkauj thiab nws nquag kawg li. Kav liam os me tub, txoj kev ua ntsuag ces leej twg los yeej saib tsis taus yus, mam nrhiav mam tham, yog tias lawv nyiam lawv txiv ho tsis nyiam wb los txhob mus tham lawv, tsam ib pliag wb ho tau plaub nrog thiab os. Ua li os kuv txiv, wb mus hauv tsev os. Me ntxhais, koj niam wb tsis pub koj yuav tub ntxawg li na. Tub ntxawg yog neeg txom nyem, tub ntxawg txhuav txiv lawm xwb tsis muaj niam. Koj yuav tau mus los ntshe koj yuav tsis muaj chaw nyob thiab tsis muaj chaw noj. Koj niam wb twb hais dab laug nkawd kom dab laug nkawd coj nkawd tus tub Meej tuaj, nim no coj koj mus nrog tub Meej nyob lawm. Li cas los wb yuav yuam nti koj kom koj mus yuav kom tau dab laug nkawd tus tub Meej xwb na. Niam thiab txiv, tub ntxawg wb yeej sib hlub heev lawm. Txawm neb yuav pub tub ntxawg wb sib yuav thiab tsis pub tub ntxawg wb sib yuav los wb yeej yuav sib yuav kom tau xwb os. Es kuv thov neb ua niam ua txiv tsis txhob txwm txiav wb txoj kev sib hlub thiab os. Me ntxhais, koj txiv wb yug tau koj es wb hais koj tsis yuav lawm thiab ces seb koj pom leej twg zoo ua niam ua txiv es koj sau nra kiag mus nrog lawv nyob los mas. Ua cas me ntxhais dab tsi yuav tawv ncauj luaj li lauj? Me ntxhais, cas koj niam wb yug tau koj wb hais tsis tau koj li na? Koj tsis tsim txiaj li os. Yog wb paub tias wb yug tau koj los koj tsis tsim txiaj li no, koj tsis mloog wb hais li no ces thaum muaj koj hauv plab ces wb muab koj pov tseg puag nram kwj ha lawm os. Xav hais tias yug tau los seb puas yuav mloog tej niam tej txiv hais no los tsis mloog tej niam tej txiv hais li koj thiab ces koj tuag los koj niam wb tsis khuv xim koj li na. Qhia rau ntawm koj li ntawd os. Niam thiab txiv, yog hais tias neb tsis pub tub ntxawg wb sib yuav ces txij hnub no mus neb tsis txhob nrhiav kuv lawm. Tub ntxawg, tub ntxawg, koj puas nyob tsev los? Nkauj Ntxawm khiav mus os, Nkauj niam Ntxawm niam nkawd muab Nkauj Ntxawm cem cem, Nkauj Ntxawm khiav lawm os, koj puas nyob tsev los? Tub ntxawg, koj tsis mus nrhiav Nkauj Ntxawm os? Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj Ntxawm txiv muab Nkauj Ntxawm cem cem, xyov tias Nkauj Ntxawm pais paub tim pob tsuas tid lawm na, koj tsis mus nrhiav tsam ib teg koj tsis pom Nkauj Ntxawm os. Puas yog mas npawg Yeeb? Es Nkauj Ntxawm khiav mus rau qhov twg lawm, nyob rau pob tsuas twg? Tub ntxawg, tsis paub li os, tag kis no kuv tuaj txog tod Nkauj Ntxawm niam thiab Nkauj txiv nkawd hais li ntawd, hais tias khiav mus lawm tim pob tsuas Pham Mas tid lawm no na, koj mus tim seb puas pom. Os, yog li ntawd kuv mam mus, yog li ntawd na ua tsaug na npawg na. Nkauj Ntxawm, Nkauj Ntxawm, koj nyob qhov twg os? Kuv tuaj nrhiav koj los Nkauj Ntxawm. Koj nyob qhov twg os? Teb kuv. Wb txoj kev sib hlub ces tsuas los xaus li no lawm xwb os. Yog hais tias lwm tiam muaj tiag, wb mam li rov qab los sib hlub dua. Nkauj Ntxawm, koj txhob hais li ko, kuv hlub koj ib leeg xwb os, nqis los wb mus tsev os. Nkauj Ntxawm, txhob ua ko, Nkauj Ntxawm tsuas. Nkauj Ntxawm, sawv Nkauj Ntxawm, koj yuav tso kuv tseg los yog koj siab phem lawm Nkauj Ntxawm? Koj es koj twb yog cog lus rau kuv tias koj yuav hlub kuv mus thiab koj yuav nrog kuv ua neej mus tag ib sim ne Nkauj Ntxawm, sawv. Ua me ntxhais, ua cas niam tus me ntxhais ho zoo li no lawm os? Sawv los nrog niam wb mus tsev os. Ua cas koj txiv wb chim chim wb hais li ntawd kuv tus me ntxhais cia tuaj dhia tsua tuag li no es koj txiv wb yuav ua cas ua neeg os kuv tus me ntxhais? Sawv los es koj txiv wb mam li cia tub ntxawg neb sib yuav kuv tus me ntxhais. Me ntxhais, me ntxhais Nkauj Ntxawm, koj cas ib sij huam xwb koj ua li no lawm os? Koj niam thiab wb yuav nyob li cas os me ntxhais? Sawv rov qab los nrog koj niam wb mus tsev os, koj niam wb chim chim, koj niam wb thiaj tau hais li ntawd rau koj xwb os me ntxhais. Sawv rov qab los. Nkauj Ntxawm, wb txoj kev hlub, koj tseem muab xaus txij li hnub no lawm xwb los? Yog fab lwm tiam yuav muaj tiag no ces kuv mam thov daim ntaub daim ntawv kom zoo es txhob los ua ntsuag es thiaj tau hlub koj. Tiam no ces yuav tu siab nrho es ntshe yuav tsis pom koj ib zaug ntxiv li lawm Nkauj Ntxawm.